Alors aujourd'hui, je vais vous lire Le Magicien des couleurs. C'est un de mes livres préférés qui a bercé toute mon enfance, ma jeunesse, et qui a été édité d'ailleurs l'année de ma naissance. C'est de Arnold Lobel. Dans la nuit des temps, il y a longtemps, très très longtemps, les couleurs n'existaient pas. Presque tout était gris, et ce qui n'était pas gris était noir. C'est ce qu'on a appelé la période grise du monde. Oh là là! Chaque matin, un magicien qui vivait en ce temps-là mettait la tête à la fenêtre pour contempler le paysage. « Il me semble qu'il manque quelque chose à ce monde, » dit-il un jour. « Qu'il pleuve ou que le soleil brille, on ne fait pas la différence. » Le magicien descendait souvent l'escalier de sa cave sombre et grise. Là, pour oublier ce monde maussade, il s'amusait à faire des expériences magiques. Waouh! Un jour que le magicien mélangeait et malaxait un peu de ceci avec un rien de cela, il découvrit quelque chose de bizarre au fond de sa marmite. « Oh, c'est bien joli !» s'écria-t-il. « Je vais en faire davantage. » « Qu'est-ce que c'est ?» demandèrent les voisins en voyant le magicien peindre sa maison. « Une couleur, dit le magicien. J'appelle ça du bleu. Oh, « S'il vous plaît, crièrent les voisins, donnez-nous-en un peu. Volontiers, répondit le magicien. Oh, et c'est ainsi que fut lancée la mode du bleu. Bientôt, tout fut bleu dans un monde heureux. Les arbres étaient bleus. Les vaches étaient bleues, les coccinelles étaient bleues, les écureuils aussi. Le magicien circulait sur une bicyclette bleue, il est là, pour contempler partout son univers en bleu. Il disait « C'est merveilleux !» Mais tout ce bleu ce n'était pas merveilleux. Après un certain temps, le bleu attrista tout le monde. Les enfants ne jouaient plus, les coqs ne chantaient plus, les saules pleuraient. Le troubadour poussait des complaintes déchirantes. L'amour dont suis esprit, mais ce monde est chanter. Si chant comme homme surpris, qui ne put être amender. Ce bleu est déprimant, dirent les voisins au magicien qui était devenu le plus malheureux des hommes et qui songeait « Personne ne rit plus, c'est vrai. Je ne sais même plus sourire. » Il faut que je fasse quelque chose, se dit le magicien en descendant lourdement l'escalier de sa cave sombre et bleue. Alors il se mit à mélanger et à malaxer un peu de ceci avec un rien de cela, et il découvrit bientôt quelque chose de nouveau au fond de sa marmite. « Ah, voilà qui est plus gai !»
s'écria-t-il. Je vais en faire davantage. Qu'est-ce que c'est? Demandèrent les voisins en voyant le magicien peindre sa palissade. J'ai appelé cela du jaune, dit le magicien. Oh, peut-on en avoir un peu? Quémandèrent les voisins. Bien sûr, répondit le magicien. Oh. Et c'est ainsi que fut lancée la mode du jaune. Bientôt, tout fut jaune dans le monde. La rivière et la mer étaient jaunes comme le ciel. Les cochons étaient jaunes, les écureuils aussi. Les perruques étaient comme les feuilles des arbres, jaunes. Comme papa, maman, petit Pierre et son chien. Chez l'arracheur de dents, on riait jaune. Le magicien galopait sur son cheval jaune, il est là, pour explorer son univers en jaune. Il disait « C'est très réussi !» Mais tout ce jaune, ce n'était pas si réussi. Après un certain temps, le jaune éblouit tout le monde. Ah, on vivait les yeux fermés et les volets clos. On se cognait partout. Oh, oh, dans les rues, sur les routes. Aïe, oh, pardon. Les oiseaux n'osaient plus voler. Pip, pip, pax. Ce jaune est trop lumineux et trop aveuglant, dirent les voisins au magicien. Ne m'en parlez pas, gémissait le magicien, qui portait une serviette humide sur le front. Tout le monde en a mal à la tête. Ah, et moi aussi. Le magicien descendit donc en trébuchant l'escalier de sa cave, sombre et jaune. Alors, il se mit à mélanger et à malaxer un peu de ceci avec un rien de cela, et il découvrit bientôt quelque chose de nouveau au fond de sa marmite. Oh, c'est magnifique, s'écria-t-il. Je vais en faire davantage. Comment appelez-vous cela? Demandèrent les voisins en voyant le magicien peindre les fleurs de son jardin. Rouge, répondit le magicien. Oh, on en voudrait bien aussi, implorèrent les voisins. Tout de suite, dit le magicien. Oh! Et c'est ainsi que fut lancée la mode du rouge. Bientôt, tout fut rouge dans le monde. La rivière était rouge comme le ciel. Le lapin était rouge comme les canaris. Le fromage était rouge, les glaces, les gâteaux, les chapeaux, les manteaux et l'écureuil aussi. Le chat était aussi rouge que les poissons. Le chat, il est là. Le magicien canotait dans son bateau rouge et il disait « C'est l'idéal !» Mais tout ce rouge n'était pas l'idéal. Après un certain temps, petits et grands voyaient tout en rouge. Le rouge leur montait à la tête, et comme chacun sait, la colère est mauvaise conseillère. Les petits devenaient méchants, ils se tiraient mutuellement les cheveux, aouh, ou se cassaient les dents, aouh. Les grands se faisaient la guerre, ils cassaient la vaisselle. Ou ils tiraient le canon.
Chez le juge, comme à la maison, on aurait dit un combat de coqs. Les voisins furieux prirent d'assaut la maison du magicien. « Cet horrible monde rouge, c'est vous qui l'avez fait !» Et ils lui lancèrent des pierres. Le magicien était rouge de colère. Il descendit furibond l'escalier de sa cave, sombre et rouge. Et pendant des jours et des jours, il mélangea et malaxa. Il essaya toutes les formules magiques pour trouver une nouvelle couleur. Mais il ne put faire que du bleu et encore du bleu, du jaune et encore du jaune, du rouge et encore du rouge, jusqu'à ce que toutes les marmites fussent pleines à ras-bord. Les marmites étaient si pleines qu'elles débordèrent. Le bleu, le jaune et le rouge se mélangèrent, et ce fut un beau gâchis. Mais, quand le magicien vit ce qui se passait, il s'écria « J'ai trouvé !» Et il dansa fou de joie dans la cave. « J'ai trouvé ! Touroutoutoutou ! J'ai trouvé ! Touroutoutou ! Touroutoutou !» Le magicien mélangea le bleu et le rouge et il fit une nouvelle couleur. Il mélangea le jaune et le bleu et il fit une autre couleur. Il mélangea le jaune et le rouge et il fit encore une autre couleur. « Hurrah !» cria-t-il. Et il mélangea le rouge, le bleu et le jaune de différentes façons. « Regardez les belles choses que je viens d'inventer !» dit le magicien quand il eut terminé. « Qu'est-ce que c'est ?» demandèrent les voisins. « Du violet, du vert, de l'oranger !» dit le magicien. « Oh, on en a la tête qui tourne !» crièrent les voisins. « Quelle couleur allons-nous choisir cette fois ?»« Il faut les employer toutes un peu à la fois !» répondit le magicien. Waouh! Les gens prirent toutes les couleurs que le magicien avait créées. Bientôt, chacune d'entre elles trouva sa place. Et, après un moment, quand le magicien ouvrit sa fenêtre, il regarda et dit « C'est merveilleusement réussi et idéal !» Les voisins apportèrent au magicien un cadeau, des pommes rouges, des feuilles vertes, des bananes jaunes, des fleurs bleues et du raisin. Enfin, le monde était bien trop beau pour qu'on ait envie d'y changer quelque chose. Et voilà!